Hello sopite, tuni hin thilha thusim khat ana ngai u hitin. Hijeh chun ka channel a hi amasapen nahile like, subscribe, share nahin bolpeh in lang chuphat le abul a pat achaina gei hi nahin ngailhah peh din temna kahin nei e. Mu theilou thilha lhang kiti thusim hi ana sei pan tau hite. Masang jep lai chun kho khat ahin koiman amu theilou, ipi ahi jong kihelou, amu hon jong sa ham mi ham kicheh tah a ahetlou u, kichat um tah khat hi alangin, koima atha jong hi beh kit lou, ahivanga gimnei tah a um ji ana hi e. Ama hi jan seh le khopam langa lhase tah in akap jin, aka chu ingai le lhaset set a um in akija jin ahi. Abang le upa ho ka gin in akap jin, abang le chapang ho ka o in akija jin. Hiti chun ahung kap nai jep jep in, khosung lampi dunga ahung kap jin, nunao chapang ti talouvin, gollhang upa thah lai lai ho jeng jong, kholai vah ngam jong aum tapouve. Kho a ahung jin le, kholai ja chun mihem khat jong avah thang ngam tapon, kot kikha det cheh kheh jiuvin, thip peh chan kicha pumin, mi ka gin chu angai ngai jiuve. Hitia kholai a aka goh hilouvin, insung room sung mi umlouna lai lai a jong ahung kap pan tan. Koimacha a in a geh ngam jong aum kit tapouvin, in li in nga cheng ageh khom jiuvin, kicha tah le tija tah in khosung mi jouse chu ahinkho ahin mang tauve. Insung igalut le gangchel in bench noi pouva ahung lhai lut jin, abang le lupna noi pouva kho lut jeng jin, ha nui in ahung nui jin, kichat aum lheh vangin, anui a kon chun akicha ho jong anui u aja jin, ahung nui jeng jiuve. Aka jong le khosung mi ho jong chu aja chan chu akinuh nuh jeng jiuve. Hitia hapta khat lang khosunga gimnei tah a aum phat in, khosung mi ho chu group thum in akihom khen un, in thum thum in ageh khom un, khosunga upa thahat lai jouse le gollhang ho jouse jong chu group thum in akihom uvin, mi kap ahiloule anuina lang lang chu adel jiuvin, lhum mei atih un, akisen jiuvin ahile, thakhat chet in khat lang cheh in ahung kap jin, tamtah ahung bang jeng tan, adel ho le a chun ahung pang jin, anukhah penpen chu hattang ahin tikit nalai set jin, meikom aphah teng ule alim akimu theilou, imit phel a kimu theilou bangin akimu jin, jan imu teng le thaomei ahin muh lih jin, a eng eng in akisa jin, ajonan akhova gollhang khat in achangseh in khopam langa mei atih in, chemjam akinol himset in, meikom a chun, hitia khosunga mi nunao chapang nasuh kichat nan a eng eng a na um sangin, ipi dei nahim, ipi kasuhkhel uva hitia kisa nahim, tunin kachangin kanga e, hung tan atile, nungah melhoi tah khat limin ahung doh in, ahipoi he o, lunghang hih beh uvin, nakithopi nau ngaiya hung kahi atin ahile, gollhangpa jong chun, mi kithopi ngai hitia chu kium ji ham tin gollhangpan jong lunglen kisah bang chun achemjam asat lhah a konin akikoi jin, akiging jengin ahi. Akihou chai lhon chun khosunga kichat umna jouse chu abei tai. Ajingin khosung mipi ho chu ajot tol un, ahilnau mun chu agavet ule, nungah khat le nupi khat le upa khat, chapang khat thisan ana um un, amahon jong ahin pouvin, ahangsan domdom chu hon phatah a amai avet ule, mi lheh lheh sa lheh lheh in amu uvin, ahaosapu u chun, ipi hitale, min kithopi na ngaiya phaten vui phot ute tin mihem vui jin avui tauvin ahile, avui pet tau chu nungah nu chu mitna mu thei tah in ahung umin, gollhangpa chu song khat apen, haosapu chunga kipa thu aseijin amang kit tai. Haosapun khosung mi ho chu vohchal tuh nga khat athapeh in, phatah in alhoh in, hiche kum chun khatcha jong dammo umlouvin, chang le mim jeng jong hao le set jeng uvin ahi. Hello guys, thusim hichan chun akichai tan, aban kit lang le iti sanga thusim ngei jo le hoi jo le pha jo ihin ngai thei kit na diuvin like, subscribe le share nahin bolpeh diuvin temna le hetsahna kahin nei e. Kakipah e.